Semoga hari ini kita semua dalam keadaan sehat ya. Pada kesempatan hari ini kakak akan menceritakan tentang proses terjadinya hujan. Simak terus ya. Hujan. Hujan adalah titik-titik air yang turun dari langit. Kenapa bisa ada air di langit? Dan bagaimana air-air itu bisa turun ke bumi? Air-air di bumi seperti air laut, air danau, air sungai, genangan-genangan, bahkan dari makhluk hidup itu sendiri, seperti hewan dan tumbuhan. Apabila terkena sinar matahari, maka air-air tersebut akan menguap atau disebut juga dengan evaporasi. Air-air yang menguap tersebut berkumpul dan memadat, kemudian membentuklah awan. Proses pembentukan air menjadi awan disebut dengan kondensasi. Dengan bantuan angin, awan-awan tersebut berkumpul menjadi satu dan menjadi besar. Karena beban semakin berat, maka air-air itu berjatuhan turun ke bumi. Proses jatuhnya air-air tersebut ke bumi disebut presipitasi atau sering kita sebut dengan hujan. Jadi ada 3 proses tahapan terjadinya hujan, yaitu yang pertama adalah evaporasi atau proses penguapan. Yang kedua kondensasi atau proses terjadinya awan. Kemudian yang ketiga yaitu presipitasi atau proses turunnya air hujan. Bagaimana adik-adik? Sekarang sudah tahu kan bagaimana proses terjadinya hujan? Mudah-mudahan penjelasan tadi bisa membantu adik-adik belajar ya.